Keblai pikin nong pet baro bat kumjo iki subscriber. Temata kindiat nginya phai chaka kubar keblami na po kari India ka jongi. Balai thoro ba unewai ubreu bakerteng ukan tilal vak hela. Badai unang India bat balai Shanghai sepo kari Italy. Ulayo ring ya ka video hapo kateka nong ba Turin hapo kari Italy. Ba ula ongru ba kateka building ki badan kateka nong ba Turin hapo Italy. Ladai try da uneu Congress leader Rahul Gandhi. Bala ang ba ka video kala sprang stat ba hapo internet hak ba une ubre ula ang ba Rahul Gandhi ru ulang thik kum kito ki phareng ki bala dep hak por mendai ka ba mot kum ki phareng na po kari bilat lane ki British ki ba wan po kari India ka jongi bat tolo di ki mar ki mata bat ra po ri phareng ba une ubre ula batai ba Rahul Gandhi ru ula le kum bala ki British bat ula pedi kita ki building hapo ka Turin hak ba Rahul Gandhi udai try bala ang bakane ka video kala penso si shisha ya ki pai ba nang India haba ki iya kan ka video bar kan ka video menta karang ya pada ka jing toket ban pen shisha baka dai nam dai ba ki te ki building ki dai try shisha ne am da Rahul Gandhi bat balai kan ka video ka ba une ubre kala share kala penso si ki nang India hadin miklai i ka daw ka lang ba Rahul Gandhi udai khon chaka Sonia Gandhi bat ko Sonia Gandhi ka dai ka nang Italy bat ulak chaka Sonia Gandhi udai Rajiv Gandhi ubadai ukhon chaka Indira Gandhi bat ne Rajiv Gandhi uyo lak da kanang Italy bat kalak chung ka deka Sonia Gandhi bat kum tau Rahul Gandhi ulang kum phareng takadaw kiting yo hakano no kaski un pet na shkari Italy lembat ka Sonia Gandhi namar ba Rajiv Gandhi ulayap kum ta yo ale se kum kwa shuban shang hapo kari India bat kilai sa do na chapo kari Italy haringkat kaspa ka ba kilato na po kari India તેનો છોકરો જે છે પપ્પુ આ પપ્પુની બિલ્ડિંગ છે આ જે છે પપ્પુની બિલ્ડિંગ છે આખા ભારતને લૂંટી અને આવડી મોટી બિલ્ડિંગને પરચેસ કરી છે હું ઇટલીમાં છું આ રાજીવ ગાંધીની બિલ્ડિંગ છે સોનિયા ગાંધીની બિલ્ડિંગ છે તમે જોઈ રહ્યા છો અને પપ્પુ ઇન્ડિયાને લૂંટી ને પૈસા બનાવવામાં બેઠો છે આ ત્રણ બિલ્ડિંગ છે દેખાય છે આ ત્રણ બિલ્ડિંગ એ પપ્પુની છે આ બધી બિલ્ડિંગ પપ્પુની છે ઇટલીમાં ને એનો બિઝનેસ છે રેન્ટ આપે છે અને અહીંયા રૂપિયા કમાય છે અને ભારતને લૂંટી લીધું એટલે પપ્પુના ફિનિશ કરો ભારતમાંથી કાઢી મૂકો એને મારા જય શ્રી કૃષ્ણ હું ઇટલીથી બોલું છું te tangini khbar mta ka janmit ya pikinang pet baro ang sai siam biang pat ya pi baro sa hi sen ha ka we ka video ka ban sawan